Tut, tut, tut. Ih, ah. Isuak siang, apo, pre-wedding yo. Kota awak tu, tu, foto yo. Pre-wed ko, foto buruak se lah bau. Kalau foto gagah ko lah bosan. Namonyo Sony. Tu lamaknyo buka YouTube apo. Caliak YouTube se lah. Ah, yang mantul ni ya. Aduh, tu apo? Eh, mantul ko. Caliak channel ni apo? Apo yang dicari ya? Harusnya, harusnya. Lagu Shinchan ya. Wih, awak sadang mangana-ngana ni. Apo? Wih, apo ni? Halo. Halo. Jadi baa oto tu? Oh, oto yang patang ko? Oh, di kadai banyak oto kini ko. Oto rancak, manangah. A nan buruak ado lah ko. Ah, untuak oto tu? Iyo, ambo paralu oto buruak tu, untuak para-wedding. Oh, para-wedding, yang foto duo sabalum baralek tu yo? Iyo, para-wedding. Ini ambo ka baralek pakai mah. Oh, gitu. Lah manyasak nah badan buruak tu untuak lalok baduo, yo. Ah, tak tahu doh. Taragak baduonyo lalok. Ah, taragak nah Kevin tu. Oh, mintak bakawanan, yo. Ah, iyo, iyo. Jadi, baa kan? Apo lah dikondisikan untuak bisuak? Singgah se bisuak ka apo? Ka kadai. Wak caliak oto tu bisuak. Jadi, yang ma nio-nionyo tu? Untuak baduo urang bisa, ciek urang bisa. Aman? Oh, tu aman. Ah. Deh, ko baa sakumuah ko bana oto ko mah. Jaleh ka dipakai si bos bisuak ko. Ha, ko kaco se kasek lai ko, baa pakai ko, ha. Ai, yo dak masuak bana lai ko. Baa lai ko. Anak buah ndak ado lai ko. Sero, ha. Bisa bakaco ke, ha. Sih. Baru sero hanyo kan. Ah. Oto ko. Ah, yo. Eh, oto ko barasiah ko. Ko se nan kilek ko, ha. Ah, keren ko. Bantuak se buruak nyo ko. Masinnyo Lamborghini main ko. Cak deh, cek oto ko yo. Ha. Iko nan ready iko ko. Bantu iko se. Lah ready sajo tadi. Ha. Kudak se. Bos, bos. Ajak ko, bos. Ndak jadi den babini. Terus.